لا، هتسمعوا طلبة هيقول لك مثلا ما تقراش الباسج. اوكي، هتسمعوا الموضوع ده. مرحبا بكم أول حاجة. Welcome to class GTT Pro. Mr. O back with another episode. So أنا بتعامل مع الباسج إزاي أو بنتعامل مع التست إزاي؟ طبعا in the actual passage or in the actual questions هتسمع أشياء كتير. For example, you don't have to read. وده حاجة طبعا أنا بتعلم أو بديها لطلابي، بس مين مش لازم يقرأ؟ ده السؤال. مش كل حد يقدر يسكيب الباسج. Who can skip the passage؟ نوع واحد بس من الطلبة، the strong reader، الطالب اللي خلاص قوي في القراية ممكن يسكيب الباسج. بس حاجة كمان عايز أقولها لكم، أي طالب اللي واخد معايا معدي ال 600، مش بتكلم على 650 700، أي طالب اللي معدي ال 600 بيقرا الباسج. تقول لي well مستر أسامة فيها لاين نمبرز. صحيح، عندك أسئلة كتير فيهم لاين نمبرز right. ازاي؟ هنلاقي مثلا لو في 10 أسئلة هنلاقي 7 من 10 فيهم لاين نمبرز. صحيح، بس برضو we're not strong enough to skip the passage. هكلمكم دغري كده. So there is a strategy we can skip the passage. Sometimes I skip the passage. But هل في مقارنة بيني وبينكم في reading level؟ لا طبعا. Right. Um, I'm college educated. I write every day. I read novels. I read articles. I'm a reader. وغير برضو في فرق 20 سنة بيني وبينكم. صح؟ So obviously اللي ينفع مستر سيما مش ينفع معاكم. This is obvious. So ده مش لازم يتقال أو مش لازم أقنعكم بكده. صح؟ ده أول point عايز أقولها لكم. تاني point عايز أقولها لكم. Reading or skipping the passage is again an option. بس لو we have no time خلاص أحل الأسئلة اللي فيها line numbers right. or for example فعلا مش فاهمين أي حاجة، ال comprehension level بتاعتنا في الصفر. غير كده أنا بقول طلابي وبنصح طلابي كلهم نقرا الباسجز. نقرا الباسجز، مش لازم نقراها بتفاصيل. ده مش امتحان ACT وامتحان Digital SAT. ال EST الميزة اللي فيها في الريدنج you can actually skim through the passage. عشان كده كده هرجع للأسئلة، كده كده هرجع لللاين نمبرز. لو السؤال فيه لاين نمبرز أنا لازم أرجع لللاين نمبرز دولت. اوكي، أنا لازم أرجع لللاين نمبرز دولت. So these are very important points عايزاكم تاخدوا بالكم بيها when you're dealing with EST reading. Number one, you read through the passages. Number two, you can skim them. مش لازم أفهم كل تفاصيل، اللي أنا عايز أفهمه أول قراية is the actual main idea. Okay. Now دلوقتي يا شباب في أنواع أسئلة. So whole passage, right? This is the passage, and we can read through the passage if you want. We can skip through the passage if you want. I mean, it really doesn't matter. عشان at the end of the day هنرجع هنقرا كده كده. So passage number one بيكلمني عن جون ريد، وازاي جون ريد ده was a bully, right? John Reed was a bully, right? بتتمر, I think that's what's called. He bullies the narrator, right? بيضربه بيهزقه. That's the focus of this passage. Now حاجة كمان, a characteristic of EST reading هنلاقي paragraphs ضخمة، وده أساسا مش أكتر واحد. هنلاقي مثلا زي هنا right، شايفين ازاي الباراجراف عامل ازاي ضخمة كده ليه right. So that's another characteristic of EST reading, paragraphs ضخمة كده. Usually you'll find the main idea هيجي في البداية أو نهاية paragraph, but at the end of the day look at this, look how big this. ده كلها جملة واحدة right. So حتى لو عشان تسمعوا كتير ممكن نقرا أول جملة أو ممكن نقرا آخر جملة. Just look at the first and last sentence. يا دوبك كده كده احنا بنقرا ايه الباراجراف كلها جاي على الكام line numbers دولت. This is why I also tell you read through
the paragraphs. Another thing احنا ممكن نعملها لما نيجي نقرا الانفورميشن عشان امتحان ورقي ممكن نكتب small notes, right؟ نيجي نكتب المين ايديا بتاعت كل paragraph او كل كام lines، كل مثلا 20 line numbers عشان ساعات هنلاقي paragraph ضخمه. every 20 line numbers ممكن نكتب نوت صغيره ونكتب فقط المين ايديا مش التفاصيل. So these are few strategies اللي احنا ممكن نستخدمها to make the reading easier. However, there is no shortcut. سمعتوا ولا لا؟ سمعتوني ولا لا؟ There is no shortcut. لو احنا بدأنا بسكور 550 هياخد سنة عشان نعليها ل 700. لو احنا بدأنا بسكور ب 450 هياخد مش أقل من سنة ونص عشان نعلي ل 700. لو احنا بدأنا بسكور 650 من 600 ل 650 هياخد من 8 شهور لسنة 8 to 12 months. مش كده برضو مفيش حاجة اسمها أعلي في شهرين، أعلي في شهر. سمعتوا ولا لا؟ EST كل الامتحانات كده by the way. ACT وديجيتال SAT و EST. فلازم نفهم البوينت ده. It takes time. وبرضو مذاكرة بالاستقرار مستمرة. يعني مش هذاكر 3 أشهر واخد 3 شهور إجازة بعد كده أذاكر شهر. مفيش حاجة اسمها شهر وأعلي 100 درجة. طلبة كتير شايفين احنا كلنا على بعضينا كام؟ 9 10 طلبة صح؟ معظم الطلبة بيحبوا يجي امتى؟ شهر قبل المحاولة. وانا بعمل ايه؟ لازم ارفضهم. معظم الطلبة برضو بيجوا شهرين قبل المحاولة. وبرضو حسب الطالب لازم ارفضه عشان unrealistic expectations. So برضو لازم نظبط expectations بتاعتنا. So for example, Anas, you made a 30% on this test, right? And let's say, so you're looking at a score range from 460 to 500. دغري كده. Don't imagine, ممكن حظي ممكن ما بيحصلش. أنا ممكن أقول لكم كلكم واحد فيكم هتخشوا تجيب السكور رينج كام؟ right? هتخشوا تجيبوا في score range كام؟ plus or minus 50. Just so you know. So you have to be realistic بالنسبة للexpectations بتاعتنا واحنا داخلين next week. لو انتوا بتحلموا بال 700 صح؟ كل حد بيحلم بال 700. في الادفانس تيستس انا بديها لكم you should make between 85 to 90% باستمرار. في الماستر تيستس لسه ما شفتهاش نجيب ما بين 60 to 70%. By doing this, yes, you crack 700. بس غير كده if you're making ما بين 40 to 50% expect something like 500 520. Okay? Expectations مهم. Anyway, so let's begin. So زي ما احنا قلنا in this passage it's about John Reed. John Reed is a bully. Let's actually get started right here. Let's begin with question number 1. Okay. How do I put it right here? There you go. Perfect. I hope you guys can see clearly, right? So let's begin with question number 1. So again, common question here. Which of the following statements best expresses the main idea of the passage, right? So السؤال هنا بيسألنا على the main idea. In fiction, so when we're talking about fiction, صح? The main idea
is equal to the character plus event or character plus relationship. Okay? Character plus event or character plus relationship. معظم الوقت هيبقى relationship. معظم الوقت هيبقى ايه؟ هيبقى relationship. Right? So زي ما احنا قلنا, we're talking about a character. We're talking about مين? John Reed is a bully to the narrator. وحاجة كمان نسيت أقولها لكم. Pretty important, by the way. Usually المين idea in fiction هنلاقيها في آخر تلت, in the final third of the passage. Okay? That's usually the main idea. So again, زي ما احنا قلنا, it's about a character. The character is being bullied. Okay? So answer A. John Reed openly expresses his dislike for the main character. في حاجة كمان عايز أقولها لكم برضو. When you're going through the answers, why are they wrong? أسهل نلاقي غلط من الصح. Right? So here, for example, answer A. Well, logically, answer A here would be incorrect. Right? John Reed openly expresses his dislike for the main character. ليه؟ عشان the passage is not about John Reed. It's actually about the main character. So لازم برضو الإجابة بتاعتنا يركز لنا على main character نفسه. So answer A would be off topic. So it's not about John Reed, it's about the main character. Answer B. The main character is unwelcome in the household and constantly suffers from harassment. You look at answer B بقى. This is a complete answer. اللي محلش الامتحان ده ممكن تحاولوا تحلوا, تقروا الباسج تحلوا. So answer B, again, احنا قلنا, what is the passage about? John Reed bullies the narrator. John Reed is a bully to the narrator. So answer B is the best answer, right? The main character, who's the narrator, is unwelcome in the household and suffers from harassment. Right? Suffers from bully. Right? The character is a bully. وبرضه لو بصينا, ابعتوا لي co-host, please. Right? ابعتوا لي comments co-host. And then answer C and D, again, the main character regularly seeks to engage in mischief, off topic. Listen, passage about on topic. The main character was harmed by John Reed. Well, look at answer D, right? Answer D looks good. The main character was harmed by John Reed. بس ده بنقول عليها, this is a half answer timed. يا Mr. Giuliano طبعا ركز معانا, ده كان امتحان من last week. صباح الفل. So here it's a half answer, right? So أيوة, the main character was harmed, but that's not it only. حاجة كمان في ال EST في الإجابات هيدوكوا incomplete answers. هيدوكوا إيه؟ incomplete answers. يعني نص الإجابة بس مش كاملة. It's unique for EST. It's unique for EST test. مفيش امتحان تاني عنده حاجة زي كده. So although answer D is technically correct, it's not the full answer. So دايما هتشوفوا كتير قوي حاجة اسمها half answers. دايما هتشوفوا ايه? half answers. So let's go to question number 2 and question number 3. All right. So شايفين هنا, how do I bring this up? I guess I'll do it this way. Very cool. This is an evidence-based question, right? This is an evidence-based question. And what does that mean for us? زي ما شفتوا في الكومن lit, أنا كلمتوا كتير قوي على الموضوع ده. زي ما شفتوا in common lit. No, it's not gonna work. أسئلة الإيفيدنس معناها you need support for your answer choice. في طرق أو كذا طريقة تحلوا السؤال زي number 2 number 3. وأجان الطلبة كتير فاكرين دولت أسهل حاجة ومش عارف إيه عشان بيديك line numbers, right? شايفين هنا, right here we have our line numbers, right? So فبيديني line numbers فالدنيا جميلة والدنيا سهلة, أنا بس بلاقي الإجابة. No. ده أكتر سؤال هتشوفوه في الامتحان.
زي الكومن بنلاقيه support، صح ولا لا؟ مش انتوا بتحلوا الكومن اللي بيحل لي common، مش هو بيسألنا في الcommon we need support and answer A for B or whatever، صح؟ نفس الحاجة هنا. How do I approach this question? Well, أول حاجة look. If you read the question here, let me zoom in. شوفوا كويس. Where's my mouse? Oh. John Reed's tone in the beginning of the passage is that of. So دلوقتي بيسألني here, what is John Reed's tone, right? So now what do? I go to my evidence. أنا عندي شروط من السؤال. What is John Reed's tone, right? What is John Reed's tone? So أنا بعمل إيه دلوقتي؟ أنا بدور على الإجابة اللي بيقول لي the tone of John Reed, right? I don't even think that's John Reed. I think it's the narrator. بس كان في غلط هنا في السؤال. اللاعب في EST برضو. So the narrator's tone. في البداية في أول امتحان دولت كان فيهم عيوب. So I fixed it. All right. What is the narrator's tone? How does the narrator feel? حاجة أنا عايزاكم تفهموها. تيجي تحلوا السؤال الأفرنس الأول لازم تفهموا ممكن أو أغلبية الوقت هيبقى فيه أكتر من أفرنس بيجاوب السؤال. في أكتر من أفرنس بيجاوب السؤال. Keep this in mind. واللي بيحكم الإجابة is السؤال اللي قبليها number 2. That means أما أجي أحل الأفرنس الأول ممكن ألاقي 2 أو 3. فأما أجي أدور هنا في الإجابات بقى أنا بدور على الإجابة الواحدة الإيكوال الأفرنس اللي عندي. Okay, I'll show you an example. I'll show you what I mean right now. So here, for example, من 41 until 44. Let's read that. From 41 until 44. Evidence number 1. Habitually obedient to John, I came up to his chair. He spent some 3 minutes in thrusting out his tongue at me as far as he could without damaging the roots. So هنا بيقول لي ايه 41 to 44 بيقول لي ايه بيقول لي ايه يا أنس من 41 until 44. Tell me. عشان ما اجي اقرا الافيدنس لازم اعمل summary. لو ما اعرفش اعمل summary مش هعرف اجاوب السؤال عشان الاجابه هيبقى summary. الميكروفون شغال يا انس انجز. اوكي جنى. اوكي جنى محمد. نعم يا مستر. اوكي so من 41 to 44 بيقول لي ايه عن the narrator's tone صح؟ بيقول لي ايه؟ انت فاهمه السؤال الاول؟ مش قوي بصراحة. اوكي انت فاهمه ايه اما نيجي نقول the narrator's tone؟ No. Okay. How would you describe, right? I'm thinking Sally, what is the tone of the narrator? How would you describe the narrator's character? Okay. How would you describe the narrator's character? عشان واحد يجي يتكلم ليه تون معين ومن التون ده نعرف إذا كان الراجل ده مثلا قوي أو ضعيف أو بيتريق كتير أو silly أو weak. So بنيجي نقرا
اللاين نمبرز دولت يا Mrs. Jana. Habitually obedient to John, I came up to his chair. He spent some 3 minutes in thrusting out his tongue at me as far as he could without damaging the root. How would you describe الكاركتر بتاع الناريتور من اللاين نمبرز دولت؟ الناريتور اللي بيحكي. الناريتور بيعمل ايه؟ بيحكي. zoom in. لا هو بس أنا مش عارفة. مش عارفة. Okay, so here, thank you for letting me know, Jana. Habitually obedient to John. So احنا ممكن نوصف الكاركتر من lines 41 to 44. He's obedient. صح؟ بيسمع كلام جون. جون يقول له حاجة بيقول له حاضر. صح؟ عشان بيقول لي habitually obedient. Okay. Questions here, Miss Jenna? Let's try another one. 51 ل 53. ركزي معايا جنى. هركز عليكي النهارده في السؤال ده. في questions دولت. Look at this. 51 until 53. Can you read that for me, يا جنى? أزوم in ولا شايفة كويس؟ جنى محمد. نعم يا مستر. Yeah, read it for me. I trudged and on Take your time. ثانية. I tottered and on regated my aquarium equilibrium, retired retired. back a step or two from his chair. Okay. Again. مهم نفهم. بيقول لنا هنا I tottered. يعني ما عرفتش I lost my balance. يعني I lost البالانس. كنت واقع. صح؟ And on regaining my equilibrium, retired back. equilibrium معناها أما لقيت البالانس بتاعتي. صح؟ Retired back a step or two from his chair. هنا بيورينا الشخصية بتاع الناريتور يجانا محمد ولا لا؟ لا. لا مش قوي صح؟ بيورينا actions. So ممكن نقول مثلا عارف يلاقي يتوازي نفسه بس إجابة بي ملهاش حاجة هنا. Right? Let's go ل 60 ل 63. صح يا مس جنى؟ 电池电量低。 60 until 63. Let's go to Mrs. Jannah Walid. Jannah Walid. Yes, Read this for me. To John Reed abuse. I never had an idea of replying to it. My care was how to endure the blow which would currently follow the onslaught. Insult. بيقول لي ايه هنا يا جنى محمد؟ إن هما يعني زي اتعودوا على معاملة جون ريد إنها وحشة. هو تعود على معاملة جون ريد. Right? Accustomed. That means متعود. متعود. Right? To John Reed's abuse. Right? عشان جون ريد بيهزقه. I never had any idea of replying. ما بردش عليه. My care was how to endure the blow. اللي كنت بركز عليه استحمله ازاي. صح؟ So هنا يا مسز جنى محمد في line 60 to 63 هل بيورينا التون او الكاركتر بتاعت الناريتور؟ Yes. ممكن نقول ايه عن شخصيته من اللاين نمبرز عشان اللاين نمبرز دولت they show me شخصيته. يعني أختار أي لا مش عايز اختار. مش عايزاكي تختاري من هنا. انا عايزاكي تقولي لي اللاين نمبرز دولت بيقول ايه يوم الامتحان. لما يجي يقرا الافرنس ده انا لازم اعمل الخص الكلام. وبلخص الكلام ازاي؟ I make a quick summary عشان الاجابه
في السؤال اللي قبليها will be a summary. So لو عرفنا نعمل كده ده كده هنقفل نص الريدنج. ممكن أقول إن هو بيهنهم. هو ايه؟ بيهنهم. Well no، احنا بنتكلم عن الناريتور مش جون ريد، إيه. صح؟ مم. So الناريتور بيتهان، هو بيرد على ازاي؟ هو بيرد على جون ريد ازاي؟ بيحاول يستحمله. يستحمله right؟ So ممكن نقول يستحمل right؟ بيستحمل صبور، صح؟ ممكن نقول Yes. كده. Look at 89 until 91. Logi. Yes, yes. 89 until 91. Read that for me. The cut bled, the pain was sharp, my terror had passed its climax, other feelings succeeded. Okay. هل ده بيورينا الكاركتر أو الشخصية بتاعت الناريتور in front of John Reed؟ ممكن. ممكن. Now remember, so ممكن نقول إيه؟ مثلا هنا في إجابة دي لو عملت summary على اللاين نمبرز دولت هتقولي لي إيه؟ Any idea؟ ممكن لو other feelings succeeded. يعني إيه؟ لازم نعمل inferences. أنت تعورتي، حد عورك، صح؟ ونزلتي دم. اول حاجه هتحسي بيها لو انت الناريتور تيرور، خوف، صح؟ بس بعد الخوف هتحسي بايه؟ anger. صح. anger. دولت ال other feelings. دولت ال other feelings, right? So you have to be able to understand. Well, الناريتور او اللي بيكتب القصه مش هيقولي information دغري مباشره. هيوريني الانفورميشن، اوكي؟ هيوريها لي. سو احنا فاضلنا دلوقتي اجابه A، اجابه C، اجابه D. الثلاثه دولت بيوروني the tone of the narrator about John Reed. فيلا نرجع ل question number 2 بقى. احنا لسه ما لقيناش اجابه، صح؟ This is the point بقى where we would match our answers. This is the point where we would match our answers. And ده مهم عشان في ال EST نص الأسئلة هيجي question evidence. أنا ممكن أبدأ بالevidence. أنا بحدد الشروط الأول في السؤال، بعد كده أروح للevidence وبلاقي أهني evidence بيجاوب السؤال، وبعد ما أعمل كده هنرجع للسؤال وهنشوف which answer is supported. So هنا في evidence عندنا 3، صح؟ ولكن في الquestion عندنا هنلاقي بس واحد. واحد في واحد، واحد لواحد. نرجع للسؤال عشان نفتكر السؤال. هنا بيسألني again. John Reed or the narrator's tone in the beginning of the passage is that of. وشايفين طبعا كل الأفرنس ده مش جاي في beginning، صح؟ لو أنا سألتكم a narrator اللي بيتكلم أو بيحكي قصة، the narrator إلا موجود في القصة ديت، how does he feel about John Reed؟ لو قرأنا أول paragraph عشان سؤال بيسألني في البداية، سو أنا هرجع للبداية، صح؟ وأشوف
بيحس بايه؟ بعد كده بدور على evidence. ده حاجه لازم نعملها. So in the beginning of the story اللي حللي الامتحان ده, how does the narrator feel of John Reed? Let's look. All right. John Reed was a schoolboy of 14, 4 years older than I, for I was but 10, large and stout for his age, with a dingy and unwholesome skin, thick lineaments, spacious visage, heavy limbs, and large extremities. He gorged himself habitually at a table and gave him dim, bleared eyes. He ought to know to have been at school, but his mama had taken to home on account of his delicate health. Mr. Miles, the master, affirmed that he would do very well if he had fewer cakes, but the mother's heart turned from an opinion so harsh and inclined rather أول paragraph بيكلمني عن شكل جون ريد. هو عجل. John had not much affection for his mother and sisters and antipathy to me. This is important, all right? John عنده antipathy, hate to me. He bullied and punished me, okay? Continually. Every nerve I had feared him. There were moments when I was bewildered by the terror he inspired because I had no appeal whatever against either his menaces, or his afflictions. How does the narrator in the beginning, شايفين the beginning ده أول تلت, فاكرين قلت لكم تلت؟ دايما الباسجز متقسمة تلت. How does the narrator feel about John Reed يا محمد عماد في بداية القصة؟ unmute يا محمد. ازيك يا مستر؟ الحمد لله. How does the narrator feel about John Reed في بداية القصة؟ hate. ما قاليش كده. انت بتظن عشان هو بيتهزق ومش عارف ايه صوت طبيعي he's going to hate John Reed. ما بيقوليش كده. صح. الناس يانو. How does the narrator feel about John Reed at the beginning of the story? ان هو شايفين شايف الbeginning ده؟ اتفضل. ان هو شايف ان جون ريد ان هو شخص كبير جدا، اللي هو بالنسبه له عجل او كده، وان جون ريد بيبولي الناس So الاصغر how does the narrator feel? angry. برضو لا. فين angry ده؟ انتوا جايبينها منين؟ يوسف, how does the narrator feel about John Reed in the beginning? يوسف. Yes. How does he feel? ان هو يعني شايف نفسه selfish. لا. بيقول ايه؟ بتقول ايه؟ جانا محمد. هسألكم كلكم. How does unmute جنة قدامكم على الفكرة بالأصفر يا جماعة. Right? So something we have to practice. How does the narrator feel about John Reed? ان هو متضايق من اللي هو بيعمله. متضايق من اللي هو بيعمله. Thank you Mrs. جنة. خايف منه. طيب جميل. So شايفين question number 2 again كان بيسألني على beginning. ده كان المفروض أول حاجة عملناها بصراحة. So we know هو متضايق, right? We know that he's scared of John Reed, that he's worried from John Reed, صح? That he feels terror
from John Reed. صح ولا لا؟ صح. احنا قلنا هو الافرنس بتاعتنا في A في C وفي D. اول اجابه هيتشال في الافرنس ايه هو؟ مسز جانا محمد تعرفي ولا لا؟ من الاجابات اللي عندنا احنا قلنا خلاص كده كده اجابه B is no good, right? Which answer would we eliminate right now? عندك فكره جانا محمد؟ قلنا هنشيل ايه؟ متضايق. ها هنشيل ايه؟ لا نشيل دي. ليه نشيل دي؟ مش عارفة. هو عنده غضب؟ هل احنا شفنا في بداية الباسج جون الناريتور عنده غضب قدام جون ريد؟ نو. هو متضايق بس لازم هو بيعمل حاجة؟ لا. بيقول لي هنا I had no appeal whatever against either his menaces or his inflictions. يعني ما عرفتش ارد عليه. ما عرفتش ارد عليه. I had no appeal. I can't do anything about it. Okay. So let's go back هنا للevidence بتاعتنا. احنا دلوقتي فاضلنا إجابة A وفاضلنا إجابة C. Let me just use green بقى عشان يبقى واضح. قدامنا دلوقتي إجابة A وقدامنا إجابة C. These are our two options. يا إما he's obedient يا إما بيستحمل صبور. يعني نشوف الإجابات عندنا. نشوف الإجابات عندنا. Mrs. جانا وليد. So في كذا حاجه زي ما شايفين زي ما شايفه جانا وليد رايت. في كذا حاجه لازم نحطها مع بعض. الريدنج مش one step answer. الريدنج بياخد كذا خطوه زي الماث عشان يوصل للاجابه اللي احنا عايزينها. صح يا مس جانا؟ اوكي. So نشوف بقى احنا خلاص عرفنا in the beginning of the passage. خلاص عرفنا in the beginning of the passage the narrator is scared or worried or terrified from John Reed. صح؟ So يلا بص على إجابة A. Ambivalence and caution. Would you keep or delete? Or you don't know? Keep. You'd keep. Why? يعني ambivalence. يعني زي See, if you don't know, صح? Question mark. يعني caution. حذر. Yeah, يعني حصر. خايفين Right? منه. Careful. Okay. So ده عارفينه ممكن بس ده لسه ما عرفوش. So إجابة A maybe. إجابة B resignation and compliance. عارفة يعني إيه resignation؟ عارفة يعني إيه compliance؟ لا. لا. So these are ده جاي في الفوكابيولاري عندنا يا شباب by the way. كل ده جاي في الفوكابيولاري عندنا. So again we don't know يعني ايه resignation. We don't know يعني ايه compliance. Rage and indignation. Keep or remove. ممكن remove. ليه؟ هو resignation يعني زي ان هما يعني حاجة كويسة أو كده يعني. بتكلمي عن rage ولا indignation؟ rage and indignation إن rage هو يعني ايه؟ متضايق أو متضايق. غضب. لا مش متضايق. rage اقوى من كده. متضايق يعني upset bothered. rage يعني مغضوب غضب. right؟ بس ما عندناش غضب في البداية. ما عرفش يعمل حاجة. What about naivety and optimism? إن هو تعرف يعني ايه زي naivety؟ تفائل. I don't know what تفائل means. It means يعني واحد ما عندوش خبرة في الحياة. تعرف يعني ايه optimism؟ حاجة positive كده
حاجة اللي علاقة بالمستقبل right حاجة كويسة في المستقبل هيحصل. Again there's no optimism, there's naivety. so احنا فاضلنا إجابة A و B right. المشكلة دلوقتي إيه يا جنى؟ نعرفش معرفش ليه. right معظم الكلام. This is a big problem. like a cave of vocabulary so I'm a bit upset نعرفهاش بس عادي حصل خير. ambivalence معناها ايه؟ مش متأكد unsure. ambivalence يعني he's unsure مش متأكد. caution حظ. resignation زي حظر right ولكن from fear. and compliance means someone who is obedient right أو واحد يستقبل accepts certain things. okay so these are our answers. so عايزاكم دلوقتي يا شباب تبعتوا لي في الشات إجابة number 2 وإجابة number 3 مع بعض. remember اللي أنا أقوله في 3 احنا قلنا في إجابة 3 يا إما الإجابة هيبقى A يا إما إجابة هيبقى C وقلنا في number 2 هيبقى A or B. when you choose the two answers دولت they need to support each other. مش كده بقول لكم common net كانت مهم بيجهز لنا على الحاجات دي. جانا محمد ابعتي لي الافيدنس. good job جانا good job. يعني انا خدوا بالكم I'm giving you the answers here مش I'm not giving you the answers but you know I'm helping you بالنسبة للanswers. جانا محمد okay يعني okay. what about the rest of you? what about محمد عماد? right جانا وليد very good job. لوجي very good job عشان right. what about أنس؟ بعتوا لي في الشات under co-host. أنس ما ده مش option يا أنس فده كده معناه بيقول لي أنت مش مركز معايا. ده مش option أساسا عندنا. right محمد عماد very good job right. so here we're going to say the answer is B. oh, let me make it black. resignation compliance والevidence C right. again ليه بنقول ليه بنقول homework امبارح. okay so ليه بنقول إجابة بي وسي؟ يا ريت نبعت على co-host again. أنا بقول ليوسف نجار وإحنا ما بنسمعش الكلام. okay عشان كده بقول لك يا أنس أنت مش مركز معايا. so question number 2 we said answer B resignation and compliance والevidence بتاعتنا 60 to 63. لو بصينا على evidence هنا right resignation and compliance. accustomed to John Reed's abuse I never had any idea of replying to it. جون ريد بيهزقه بيتنمر عليه بيتنمر عليه whatever the phrase is called ولكن ما بيردش عليه. that's compliance. he accepts it. he accepts it. resignation means حاجة لازم يستحملها right واحنا قلنا كده في الافيدنس ده بيستحمل. so here it's direct. إجابة B في number 2 وإجابة C في question number 3. okay let's go to question number 4. In lines 1 through 6, the author most likely mentions these details too. So I'm taking two for two هنا في الآخر ده كده بيقول لي إيه هو purpose بتاعت الانفورميشن اللي قدامنا right. اللي لازم ينزل للصلاة طبعا جهزوا نفسكم انزلوا. أنا هكمل تسجيل don't worry وأبعت لكم recording right عشان أعرف في صلاة كمان 5 دقايق. So here purpose يعني ليه بنكتب الانفورميشن ده right. ليه يعني بنكتب الانفورميشن ده ايه لازمته في الباراجراف. اما الاوثر بيجي يكتب حاجه ده كده معناها بيكتبها بسبب معين او بيكتب الانفورميشن ده بهدف معينه وده حاجه مهمه لازم ناخد بالنا بيها.
So بنيجي نرجع lines 1 through 6. Okay, here. Lines 1 through 6. Mr. Yano, read that for me. 1 through 6. ايوه. اتفضل. Read it for me, please. John Reed was a schoolboy of 14 years old, 4 years older than I. For I was but 10, large and stout for his age, with a dingy and unwholesome skin, thick lineaments, in a spacious إيه؟ Visage. Face. Uh, وشه. heavy limbs, large extremity. إيه؟ Extremities. يعني دراعه كبير ورجله كبير. He gorged himself habitually at Habitually. table, which made him bilious and Okay, gave him. stop right there. 1 through 6. So لو سألتك lines 1 through 6 دولت بيوصفوا ايه؟ بيوصف شكل جون ريد ان هو ضخم وكده. ضخم وكده صح؟ اه big guy. ضخم. اه So نرجع لquestion number 4. ليه كتبنا الانفورميشن ده؟ Now remember انت بتقول لي ايه يا مستر يانو؟ قول لي تاني. ان انا بوصف شكل جون ريد. بيوصف بيوصف شكل جون ريد. انا بدور على الاجابه. one thing عايزاكم تتعلموها وتتعودوا عليها، اعملوا زي ما احنا بنعمل دلوقتي. انا عارف الاجابه قبل ما اشوف الاجابات عندي. انا ممكن اعمل كده مع 80% من الانسر تشويسز. ممكن تبعتوا لي في الشات هني انسر بيوصف شكل جون ريد. اعملوا elimination اللي ملهاش علاقه الاول. Okay everybody, very good job. All right. لوجيانا جنى وليد very good job. فين يوسف نجار؟ فين أنس؟ فين جنى محمد انت قلت لي انا اسف جنى محمد good. Right. So I should know the answer. Make out information. هو ليه بيكتب لي information ده؟ بيكتبها لي عشان كذا كذا كذا. صح؟ So كل حد زي ما قالوا لي إجابة C. Describe a narrator's appearance as an introduction. ده مهم. لازم الإجابة كلها تبقى موجودة. صح ولا لا؟ So appearance عارفينها. As an introduction هل ده جاي introduction؟ ويا عشان جاي في بداية التكست من أولها. It's introducing the characters, introducing the how the character looks. Okay. We're gonna wrap up class دلوقتي. أول حاجة هعملها لكم برضو هبعت لكم الشرح بتاع الامتحان ده مكتوب. Right. So هبعت لكم اللينكات عشان لو حد عايز يراجع لوحده بيراجع على الإجابات اللي دولت صح واللي دولت غلط. أنا كتبتهم in a file على الويب سايت بتاعتي على فكرة. وهبعت لكم اللينكس عشان نراجع على الأخطاء دولت في الريدنج والرايتنج الاثنين by the way. Do you guys have any questions before we go? Okay. homework ينزل كمان شوية. You can do anything. It's just an out.